MLA anghoi kepabat pura ning cheparong bom ke-ap aputhak APHLC asong pen ingnek choidet. West Karbi Anglong District apharman MLA anghoi hini pabat pontanglo pura kedamtang Vosik achiklo niphai 22 Election Commission pen pangdak pontanglo. Karbi Anglong arlo prekjam ahavar along BJP atum bom ke-ap ning karong kachipi rat chari asong kethe keding atum aphan kachoro tame padopon. Non kedobom rat chari asong atum aning arong kachipi along All Party Hills Leader Conference APHLC 20 nong Baithalangso LA Bikram Hanse pen lamthe kachepaklang ateng ke MLA anghoi kepabat seat delimitation aputhak Guwahati Hotel Radisson Blu alongsi Election Commission pen mei padoponlo. Karbi Anglong aphan MLA anghoi 11 nangji pusi pinpur alo pidunlo. Nelitum kehang ke West Karbi Anglong MLA anghoi kethom nangji pusita non kedo hini anke dolo. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ke Karbi Anglong ke MLA anghoi batbe pusi ningjedak sita news along kethek thulong ke ning karong kachipi puta APHLC Bikram Hanse pen non kedobom rat chari asong atum thangbakbe aning karong kachipi along kangnek choi pen lamthe chepaklangpon. Lake, nelitum ke alanglitum aphansi kangnek thu kangtung. Seat delimitation. La seat delimitation a meeting nelitum Guwahati attend dunlo. Nelitum APHLC atum attend dunlo lapen Hotel Radisson. Hotel Radisson Blu alongsi Election Commission atum pen vanglo. Hadak nelitum attend dunlo lapen APHLC atum kadokave East West Karbi Anglong ke MLA seat 11 donangji pusi nelitum hadak pudunlo, kekomnei sita. Lapen West Karbi Anglong sonson ke MLA seat kethom nangji komnei sita pusi nelitum hadak ketok pensi pajirdunlo. Non ta memorandum ta do nelitum along, nangtum anta lang tame. Lapen laso ateng pensi nelitum hadak pudun pensi dak a seat abangke isi an ke dak nangbatlo West abangke. Sita hapu East anat abangke itum non abangke delimitation ateng pen itum thekdun longledetlo. Lasi dak nelitum puji abangke alanglitum abangke meeting ta nangdun thu vangve. Council atum ke. Halaso arni he. Meeting ta nangdunde lapen memorandum pidam chit ta Narendra Modi Prime Minister aphansi pidam. Amit Shah aphansi pidam. Are, Prime Minister and Amit Shah, there is nothing to do with the delimitation. Election Commission atum akam ke lake ante. Election Commission atumsi bang konat anatsi a seat ke-carve nangji ma, ko-an an a seat si population kethanji ma lake bang latum akam mati di. Sita alanglitum abangke meeting nangdunde pin atumsi aning karong. Lapen CEM Tuliram Ronghang amat tame neli ingno. Lapen alangli Team Karbi Anglong a member atum angno tame lake ningje. Je MLA seat ke elong ta batbe pu neliphan nangpu. Non nangtum angno si thandet pa ha. Lapen batbe pusi alangli pulo, lapen meeting amat ta APHLC atumsi dunchot, nelitum dunde pusi alangli chipulo. Lapen a seat kebat news along theklonglo ma alangtum bom pangbop rong pu abang lake. Ingnek si ingnek chumemelo. Nelitum APHLC atum dunlo, memorandum pidunlo, laso ateng pen un an ke seat kepabatji aphan bor-ilo, sita West aphan kethom a seat along hini an ke nelitum vanlo pusi nelitum chipulo la, lain lo. অলপ আগত সেইটো আমি পাই বহুত সুখী হৈছোঁ। এতিয়া আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত প্ৰায় পাঁচটা ST seat আমি পাবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। সেইটো কাৰণে আজি আমি সকলো আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি আমাৰ স্থায়ী আমাৰ কাৰ্যালয়ত আমি এটা ফূৰ্তি কৰিছোঁ, যিহেতু আমি নতুনকৈ কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে পুনৰ ST seat যিটো নিৰ্ধাৰণ কৰিছে, যিটো ইনক্ৰিজ হৈছে, সেইটোৰ কাৰণে আমি সকলোৱে সুখী। Alanglitum abangke meeting ta nangdun thu vangve. Council atum ke. Halaso arni he. Meeting ta nangdunde lapen memorandum pidam chit ta Narendra Modi Prime Minister aphansi pidam. Amit Shah aphansi pidam. Are, Prime Minister and Amit Shah, there is nothing to do with the delimitation. Election Commission atum akam ke lake ante. Election Commission atumsi bang konat anatsi a seat ke-carve nangji ma, ko-an an a seat si population kethanji ma lake bang latum akam mati di. Sita alanglitum abangke meeting nangdunde pin atumsi aning karong. পৃথিৱীৰ ভিতৰত আটাইতকৈ শক্তিশালী নেতা, আমাৰ সকলোৰে মৰমৰ, আমাৰ শ্ৰদ্ধাৰ, আমাৰ ভাৰত প্ৰধানমন্ত্ৰী মাননীয় নৰেন্দ্ৰ মোদীজীক, তেখেতক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিবই লাগিব। লগতে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি কেন্দ্ৰীয় যিটো সভাপতি জে পি নাড্ডাজীক, তেখেতক আমি অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। ইয়াৰে আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিবই লাগিব। গৃহমন্ত্ৰী ভাৰত চৰকাৰৰ অমিত শ্বাহজী ডাঙৰীয়াক, তেখেতকো আমি অশেষ অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Are, Prime Minister and Amit Shah, there is nothing to do with the delimitation. Election Commission atum akam ke lake ante. Election Commission atum si bang konat si a-seat ke carve nangji ma, ko-an a-seat si population kethanji ma lake bang latum akam mati di. লগতে আমাৰ অসম চৰকাৰ আমাৰ সদায় আমাৰ কাৰ্বি যিটো বুকুত সদায় মৰম, সদায় চেনেহ হৈ থকাৰ আমাৰ যিজন নেতা, অসম চৰকাৰৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰক, তেখেতক অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিব লাগিব। যিহেতু তেওঁৰ প্ৰচেষ্টাত এতিয়া পুনৰ আমি কাৰ্বি আংলঙত নতুনকৈ ST seat পাবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰ যিহেতু প্ৰচেষ্টা চলাইছে, সেই প্ৰচেষ্টাৰে আমি পুনৰ কাৰ্বি আংলঙত নতুনকৈ ST seat পাবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মাননীয় CEM sir doctor Tuliram Ronghang, তেখেতকতো আপোনালোকে সকলোৱে জানে, দিনে ৰাতি যি কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নয়নৰ ক্ষেত্ৰত দিনে ৰাতি প্ৰচেষ্টা চলাই আছে, যি নতুনকৈ কাৰ্বি আংলং পুনৰ পূৰণ বা নিৰ্মাণ কৰাৰ স্বাৰ্থত তেখেতে দিনে ৰাতি সদায় কষ্ট প্ৰচেষ্টা চলাই আছে। তাৰে এটা আমি এটা ডাঙৰ এটা এচিভমেণ্ট ক'বলৈ গ'লে, যিহেতু আমি ST seat পুনৰ এটা নতুনকৈ পাবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। Lapen CEM Tuliram Ronghang amat tame neli ingno. Lapen alangli Team Karbi Anglong a-member atum angno tame lake ningje. Je MLA seat ke elong ta batbe pu neliphan nangpu. Non nangtum angno si thandet pa ha. Lapen batbe pusi alangli pulo, lapen a-meeting mata APHLC atum si dunchot, nelitum dunde pusi alangli chipulo. Lapen a-seat kebat news along theklonglo ma alangtum bom pangbop rong pu bang lake. Ingnek si ingnek chumemelo. অসমৰ পাহাৰীয়া জিলা বা জনজাতিসকলক যে BJP চৰকাৰ কিমান যে তেওঁলোকৰ যি মৰম চেনেহ আজি এই উপহাৰৰ যোগেদি আমি এইটো সকলোৱে দেখা পাইছোঁ যে কোনেও ভবা নাছিল যে বৰ্তমান কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো চাৰিটা সমষ্টিৰ জেগাত যে পাঁচটা এছেম্বলি সমষ্টি যে বাঢ়িছে, সেই কথা কোনো তাৰ আগতে ভাবিব পৰা নাছিল। কিন্তু আমাৰ BJP চৰকাৰ যে পাহাৰীয়া জনজাতি, পাহাৰীয়া জিলা বা জনজাতিসকলৰ ওপৰত মৰম চেনেহ যে আছে, ই প্ৰতীয়মান কৰে। গতিকে বিশেষকৈ আমি নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া প্ৰধানমন্ত্ৰী মহোদয়, তাৰোপৰি জে পি নড্ডা আৰু গৃহমন্ত্ৰী অমিত শ্বাহক পাহাৰীয়া জিলা ৰাইজৰ হৈ তেখেতসকলক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু লগে লগে কাৰ্বি আংলঙত যিকোনো সময়ত সকলো ক্ষেত্ৰত আগৰণুৱা সহায় সহযোগিতা আগবঢ়োৱা, সকলো ক্ষেত্ৰত তেখেতে আমাৰ প্ৰতি মৰম চেনেহ আগবঢ়োৱাত অসমৰ সন্মানীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, তেখেতৰ নিৰন্তৰ যিটো প্ৰচেষ্টা আৰু আমাৰ মাননীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙৰ যি নিৰন্তৰ তেওঁ এই গোটেই প্ৰক্ৰিয়াটোত জড়িত হৈ থকাৰ কাৰণে আজি আমি এই উপহাৰ স্বৰূপে আমি এই পাইছোঁ। Alanglitum abangke meeting ta nangdun thu vangve. Council atum ke. Halaso arni he. Meeting ta nangdunde lapen memorandum pidam chit ta Narendra Modi Prime Minister aphansi pidam. Amit Shah aphansi pidam. Are, Prime Minister and Amit Shah, there is nothing to do with the delimitation. Election Commission atum akam ke lake ante. Election Commission atum si bang konat si a-seat ke carve nangji ma, ko-an a-seat si population kethanji ma lake bang latum akam mati di. Seta alanglitum abangke meeting nangdunde pin atum si aning karong. গতিকে বৈঠালাংচৰ জেগাত এতিয়া দুটা সমষ্টি হৈছেহি, তাৰেই অংশ হিচাপে আজি ইয়াত আমি দলীয় যিমান কাৰ্যকৰ্তা আছে, বন্ধু বান্ধৱীসকল সকলো আহি আমি ফটকা ইয়াত ফুটাইছোঁ, আনন্দ উল্লাস মাৰ আমি উদযাপন কৰিছোঁ। ইমানেই, ধন্যবাদ। MLA seat kelong pa, MLA seat kelong. West. Puji abangke, alanglitum abangke meeting ta nangdun thu vangve. Council atum ke. Halaso arni he. Meeting ta nangdunde lapen memorandum pidam chit ta Narendra Modi Prime Minister aphansi pidam. Amit Shah aphansi pidam. Are, Prime Minister and Amit Shah, there is nothing to do with the delimitation. Election Commission atum akam ke lake ante. Election Commission atum si bang, konat nat si a-seat ke carve nangji ma, ko-an an a-seat si population kethanji ma lake bang latum akam mati di. Seta alanglitum abang ke meeting nangdunde pin atum si aning karong. Hamren pen Mohen Rongpi, News Fast, Karbi Anglong.